Rumah Panjai Kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya, tabi bala mayuh. Selamat kitai betemu baru ninga ka tampung cherita tugau tu ba tusun ti ke tiga sekali tu. Nyadi dilengka ka kitai ba tusun ti ke dua nyen tadi lebuh bala sida nembiak begau ba tebing ai ngerara bisi siti bangkung tauka perau datai ari ulu nyen belubah-lubah nyangkai kediri ngerapat jelatung sida tugau. Nyadi perau nya manah amat da peda sida iya. Iya ga bala nembiak dini sida iya kala meda perau baka nya nyalai sida iya nyu begau lalu madah ka tugau tu. Udah nya tadi ninga munyi nya dia ditugau du beguai-guai nurun ngagai penaik jelatung sida iya. Dia deh iya tadi semina bisi meda perau aja tang nadai meda sapa orang ke mai perau nya kia. Iya perlu jengau-jengau ari atas ka nguji meda sapa orang ke mai perau nya kia. Alai meda utai nya bansa nya orang nadai ayan dia ditugau. Nyemupok irau ati iya dia iya nya tadi lalu muru semua bala nembiak ke begau nurun ngagai penai nya tadi ngasuh sida iya pulai ke rumah. Hii pulai pulai kita pulai kita. Nibuh ngaku kita ukai. Ni kita nemu munsuh kini dalam perau nya. Parai magang kitai lagi tu dapat dipepat dibunuh iya ti nyerang kitai. Jampat pulai kita pulai ke rumah kin. Ku Tugau sambil merak bala sida nembiak nya tadi lalu bisi mega orang tuai siku dua ga udah kiya te meda orang ke begau ba tebing ai. Ninga jaku tugau nya tadi dia orang perlu bekesebar ngerari kediri pulai ke rumah diri empu. Tinggal tugau aja agi tegir-tegir ba tebing ai. Iya ke bendar tugau tu mengkang irau ati iya meda perau nya. Iya sigi nadai nyadang sekali-kali perau nya digaga siku lelaki ke madah kediri deka nanya lalu jadi enggau anak iya ke bini. Jam maya nya ku cherita kira iya baru ngalih hari pia mah ti iya baka jam kitai diatu. Aaa benung tugau ke agi jejengau merening perau nya ke udah ngempit tisi jelatung nya tadi. Dia iya lalu tepeda ke lelaki ke udah bemalam ba rumah iya malam nya. Pansut ari perau nya megai tali perau nya lalu nanchang ke iya ba jelatung. Nyadi tugau tu tadi lalu tengenung iya. Mua meh tudah tugau tadi. Iya berati ke utai baka nya nyau putus akal iya. Au nyau tegenung munyi ke orang baka empelekung ke mabuk mabuk ambuh. Nyau ngetu baka puyu ke mabuk keruh. Nyau tegepang baka orang ke meda segang pasang menuh. Nyunat pansut ke jaku agi tudah tugau tu tadi. Tanya bebengap kenu iya nyau rangap-rangap. Mata pan enda empesap. Udah iya nanchang tali perau nya tadi nya baru laki nya lalu niki ke atas ngagai tugau ke agi bediri ngemata ke iya ba tebing. Datai dia lelaki nya perlu bejaku enggau iya. Perau iya ka dasuh digaga aku bapa udah tembu nya. Nya eh ke ba jelatung nya tadi ka baru udah ditanchang ka aku tali ba jelatung nya iya meh nya. Ti deh enda puas ati nurun ke nuan ke baruh kin lalu peresa deh empu ka. Sekali iya nitih ka baka iya ke dasuh digaga aku tauka enda. Ti nyema iya nya enda baka iya ke dipinta nuan. Enda ga ngachau aya ngambi ka aku ta mulai kediri ga ngena perau nya tang enti iya nitih gaya ka dipinta nuan ku ati dek din. Awak ke dek nya ngingat ke jaku nuan ka ke udah disebut dek kemari pia ku laki nya bejaku enggau Tugau. Tugau mengkang enda nyaut seleka mukut. Bedau ulih malas seleka beras. Dipeda iya ari atas, nadai utai enda ngemanah nya perau nya. Aaa udah nya tadi iya perlu nurun ngagai jelatung. Datai iya ba perau nya iya lalu tama ke dalam. Peda tugau tanah ka iya meh pemanah perau nya digaga lelaki nya. Tak chukup utai dalam din. Penuduk bisi magang sengayuh pan bisi mega. Tang utai nya tadi tang kan ngena aja. Nya meh laban endang udah utai ke diguna nya dia enda sigi bisi udah disediaka magang. Lelaki ke ngaga perau nya enda enggau iya meresa perau nya ke dalam kin tang mengkang ngemata ke iya ari tebing ai da atas din. Nama deh gaga mati tugau meda pemanah perau ke digaga lelaki nya tadi. Tau baru lelaki tau jadi enggau anak aku. Pelaba aku. Engka ukai mensia lelaki ngapa tu. Kada anak antu. Tang enda jauh ga. Asal mih iya nya ulih ngereja utai ti ku aku. Pia ku tugau berunding dalam ati iya din. Tau agi ba jelatung nya tadi. Iya perlu bejalai bejalai ngagai nama nya sebelah nya dia nilik nilik perau nya datai ba luan perau dia iya lalu merening tunga ngagai ulu Batang Igan dia dia tekenyit tepeda ke bisi nanga sungai. Ka umbas iya pemesai weh. Mati ba Batang Igan. Nama ngelama tu pasal ke nadai ke meda sungai nyedia da kampung Bagang nyedia ngelama tu. Pia ku runding tugau ke. Iya nya berunding dalam ati iya din iya nyiru ati meda sungai nya tu meh bisi. Tentu nya utai dikereja laki nya dikena iya ngundur ka perau tu ari dalam kampung din. Ku iya bejaku alam ati iya din. Tugau lalu enda mulai kediri ari dalam perau nya tadi. Wang ati ke puas sereta gaga iya. Peda ke nuan ada tuchum gamal orang empu lebuh ke niki ke tebing udah nya. Iya mutugau datai ba lelaki ke nganti ba tebing ai nya tadi dia lelaki nya perlu nanya iya. Kati daya peda dik manah. Bisi utai enda chukup nitih ka deka deka nuan perau nya agi bisi timpang bisi lapang bisi kurang madah ngagai pia ku laki nya nanya tugau. Ninga nya dia tugau ada besai ketawa iya nyaut lelaki nya tadi. Ooh manah igat manah manah nadai ngelui ari nya. Nya mutai ka deka deka ka aku dipinta aku. Aram igat aram niki ke rumah ka. Pia ku Tugau. Lelaki nya perlu bejalai entudi Tugau niki ke rumah. Datai da rumah dia Tugau lalu enda betangguh agi lalu bejaku nerima lelaki nya ke menantu iya nih. Laban udah ulih ngaga ke iya sebuah perau iya ke enam depa pemanjai sereta buka sembilan kaki. Ninga apai iya nerima laki nya ke laki iya naka meh pengaga Dayang Siti Pasai weh. Bulih lelaki ke amat kering lalu diumba ke naka penyigat-nyigat. Taja pia Tugau lalu bejaku baru iya. Nyadi tu pia agi gat. Nuan udah diterima aku nyadika menantu aku tang kami sebilik. Lalu enda nemu nama enggau penatai asal nuan igat. Nya alai tu nya minta dih madah ka kami ari ni penatai nuan menua nuan. Asal nuan, pia ku Tugau bejaku enggau menantu iya ke lalu bedau temu nama bedau temu menua nya tadi. Oh. Manah meh nya aya nuan ga nanya sigi aruh iya ga. Kita nanya laban kita sigi lalu bedau ngelala aku enggau penatai aku. Nuan ga laun nanya. Nya alai laun ga aku madah. Nyema enti kemari dih nanya kemari mah aku madah ka kita. Kita kena nanya aku kemari. Nya alai aku bedau ga madah. Pia ku laki nya nyaut entua iya tugau. Nyadi aku tu aya datai ari tuchung bukit ba seradak ulu sungai enda jauh ari menua kita tu. Pia ku laki nya madah ka penatai diri. Taja pia tugau tu enda nemu dini bukit teku iya nya tadi. Lelaki tu enda bula laban iya endang amat datai ari tuchung bukit ka dipadah ke iya nya. Iya nadai nemu bisi rumah panjai orang tunga ke atas gin. Nyadi bukit teku laki nya iya nya bukit ulu sungai Tutus. Udah nya dia lelaki nya lalu madah ke nama diri ngambi kita nemu nama aku aya. Aku tu digaga ka apai seduai indai nama Siong. Pia ku laki nya. Udah nya baru sida iya nemu nama laki ke jadi enggau Dayang Siti Pasai nya tadi benama Siong. Nyadi sungai ke nyadi ketegal ke ditumbak Siong dikena iya ngundur ke perau ke digaga iya nya tadi lalu digaga ke nama Pasai Siong dikena ngingatka seduai melaki bini nya. Bisi orang nyebut nama sungai nya Sungai Pasai aja. Tang iya ke bendar nama asal Sungai Pasai tu enda iya Pasai Siong. Nya alai nyau diatu dia kitai nemu menua Kalai Siong ngeban perau nya suba. Iya nya ba ulu Sungai Pasai ke diatu ke mati ba Batang Igan. Siwang tu ku jerita sigi ukai bula sigat sereta amat kering iya. Tang menyelai mimit. Nadai siku orang nemu sapa apai indai iya dini iya ke bendar ada menua asal iya laban iya semina madah kediri datai ari tuchung bukit ba ulu Sungai Tutus. Ku jerita ukai semina tugau ke enda nyamai ati laban enda nemu menua asal enggau nama apai indai menantu iya nya. Tang mega Dayang Siti Pasai sama mega enda entu lantang ati. Iya selalu nanya laki iya minta padah ka dini endur menua iya ke bendar sereta enggau apai indai iya. Taja pia. Siung tu sigi bejaku munyi nya belama. Tanya siku munyi nya, tanya siku munyi nya. Berapa kali orang nanya munyi nya meh saut iya. Madah kediri endang datai ari bukit ulu sungai Tutus. Sida iya ka nemu dini alai menua nya. Nyau kelama-lama udah nya sida sebilik pan nyau enda ibuh ke utai nya agi nih. Aaa jadi meh siwang tu tadi enggau dayang siti pasai siti aaa dayang siti pasai nya tadi begulai baka mensia mayuh mega seduai iya. Maya orang bumai betaun, bumai ga sida sebilik. Taun siti dia sida iya lalu bumai enda jauh ari Sungai Sebedil ke diatu. Nya enti kita da Batang Igan nemu kita dini alai menua Sebedil tu. Agi meruan agi bedau utai nya. Iya meh padi baru deka kuning tangkai. Dia tai datai meh bala babi ku jerita nadai utai enda ngemai mayuh nya. Tan achah ke umai sida siong nih. Meda baka nya dia siong lalu deka nguan lalu nyaga padi sida iya enggai ke nyau abis diserang bala babi. Iya lalu mai sangkuh gansai entua iya tugau dikena iya ngipa babi. Nya alai malam siti benung iya ngipa babi peda iya mayuh amat babi masuk malam nya mansang deka ngachah ke padi sida iya. Ari pemayuh babi ke masuk nya tadi dia iya tak tepeda ka siku babi nyelai bendar peda iya. Orang bukai semua chelum. Chelum mega magang babi bukai. Tang siku nya tadi tak burak lebus. Au. Babi belang meh nya ku kitai ne pia iya. Meda baka nya dia siung lalu enda ti chamang lalu numbuk babi ke belang nya tadi ngena sangkuh kasai gansai entua iya. Babi nya pa long kuda. Udah ditumbuk iya. Nyangka nya meda kaban sida iya tadi tenyau engkuda pedis dia da semua bala babi bukai lu ngerari kediri memagang. Nya alai babi belang ke engkuda nya tadi balat amat lah. Datai ke nyu sangkuh gansai nya tadi lalu patah enteran iya. Tang mata sangkuh nya mengkang ba tubuh babi nya. Dia dia nya tadi lalu rari naban ka mata sangkuh ke lekat ba tubuh nya tadi. Nya bedarah balat bendar teberayan beteritik ngemerubus sebelah tanah dia. Taja pia siung enda ulih nitih ke babi nya laban penunga babi nya ke rari nyunda temu iya. Meda baka nya dia siwa lalu mulai kediri ngagai rumah sida iya empu pagi siti ba tebing Batang Igan. Datai iya di rumah dia iya madah ke umai sida balat bendar siga babi. Nambah ke nya iya mega madah ke sangkuh gansai entua iya udah patah lalu mata sangkuh nya lekat ba tubuh babi nya lalu ditaban ke babi nya pia ku iya. Ninga nya dia entua iya tugau lalu bejaku enggau iya. Ooh ti pia igat enda tau enda disidi deh babi nya igat. Sayau endar aku ke sangkuh gansai nya. Tak pesaka laman aku lama ari aki ini aku munya nya. Giga igat. Giga jampat ka. Enggai ke enti nya inyau ila. Babi nya enda temu nuan lalu sangkuh gansai aku nya ila lenyau iya. Pia ku entua iya. Bisi enda lantang ati tudah siwang tadi ninga jaku entua iya. Laban iya lalu dasuh entua iya nurun baru. Bangat nadai betangguh mimit. Laban ke takut ngentua mih kini, dia siwang tadi deka nurun baru ngagai umai sida iya enda jauh. ari sungai Sebedil nya tadi. Anak wai dulu mun nuan nurun kin makai dulu. Iga nuan bangat nyunda temakai kediri ne. Pia ku bini iya Dayang Siti Pasai nya tadi. Dayang Siti Pasai bejaku siung enda memunyi bini iya lalu ngenah ke iya makai dulu. Nama ne makai meh tudah siung kediri dia betunga enggau bini iya Dayang Siti Pasai. Enda berasai ke tudah siung ke makai nya tadi dia iya lalu madah kediri kenyang. Dayang Siti Pasai lalu nungkus ke iya bekal ke laki iya laban iya enda nemu ni penyauh menua ke endur iya ngiga nyidi bekau babi ke udah naban ka mata gansai apai iya nya tadi. Aaa udah utai sedia magang siung perlu madah kediri mupuk ngagai sida sebilik. Jimat ke nuan bejalai dalam kampung nadai orang enggau nuan kediri din. Pia ku tudah bini iya nyu nitik ai mata nyabak deh. Tudah Dayang Siti Pasai tu tadi laban iya enda nemu bekeni ko gaya utai ke ditujah dipansa siwang tu lebuh iya ke nyidi sangkuh mata gansai apai iya nya tadi. Au meh bini wai anang nuai irau ti pia ku siung. Udah nya iya pa lalu mupuk mansang ngagai penai sida iya laban iya ke mansang ngagai umai kin endang ngelayang ngena perau ngagai sungai Sebedil enda tentu bangai jauh iga ba tanah seberai din. Ya alai tusun ketiga tu aku leka ke ditu dulu au udah tu uhh Baru kitai ka nemu anang guai berumban meh nemu berubah berubah kitai ninga ka cerita baru kitai nya rindu ninga ka iya lalu nemu reti cerita nya puas ati kitai. Kitai nya enda tak ngelensa ngelansa asai enti kitai kelalu jampat neh. Nya pia ku iya alai terima kasih ba tusun ti ka sekali tu nganti kitai ka betemu baru ba tusun ti nangkan ka tu. Mupok dulu aku.